Ogai mar Azimio Raila Odinga ochung kod dwaro mare mar bago twak kolero ni en twak mibiro ta kod jo Kenya giwuon. Kolose kaunti ma Kakamega iko mar owad gi jalup jakom maduong' bura ma ODM Wycliffe Oparanya. Odinga owacho ni jo Kenya nonyiso ni ok giere kod od bura sirkal mamalo kanyakla kod bad sirkal mano mar doho. Tukaongea tukasema tuweke kongamano ya watu, si dialogue na Bwana Ruto, ili kwenye people's dialogue, ati wa Kenya waende sisi tukae pale ili tuongee kama wa Kenya, sio ati kwenda kuongea na Bwana Ruto na UDA. Hii haikuwa maneno tukio na maneno. Hata Ruto mwenyewe alikuwa hataki mambo ya dialogue. Kome jana tulisema toke na akatoka. Haitoshi. Yule Bwana Bungei ambaye iko Nairobi, mjinga zaidi, afuate. Lakini usiwatoe hapo. Waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ashtakiwe.